Nyob zoo na, ntawm no kuv coj peb moog saib kev cog fwj txob uas peb cov Hmoob nyob rau Nyab Laj qab teb na. Tsob fwj txob nws zoo li no na. Cov lab lab no ces yog cov kws twb sav lawm, ces zoo li plag no ces yeej zoo dlej heev lawm na. Peb moog saib puab yuav dle li caag hab yuav tau li caag. Thaum ntxuav tej laug ib txwm tas noj fwj txob tab tsi paub tus fwj txob zoo li caag ces zoo li no na. Yog leej twg pum no ces ho muab chia sẻ muab share es kuas peb tej laug kws yeej tsi tau pum dlua fwj txob ho paub tas nim no ces Moob kuj muaj cov cog fwj txob lawm hab. Es peb Moob Nyab Laj qab teb ces peb ho hloov pauv moog cog kas fes moog rau fwj txob tej. No ces yog peb tab tom moog saib tej plag tej tsob zoo li no ces puab dle taag na. Suam no ces puab dle taag tshuav qee tsob qee tsob xwb. Ces thaum nws sav nws dlaaj li no, es mej nrug saib es kuas mej ho paub tas dle li caag. Qhov kws peb yuav tau cog tau ib tsob fwj txob es nws luaj li no ces feem coob mas poob lub sij hawm 2 xyoos moog rau 3 xyoos na, ces nws maam luaj li no. Ces thaum luaj li no ces tsob fwj txob yeej luj tsi taug tshaaj pes tsawg lawm, tsuas yog dlaav dlua ntxwv xwb. Ho yog cov ncej kws puab txhum rua txhua tsob fwj txob no ces yog yuav tau xaiv cov txhaa ntoo kws ntsaum tsi noj na, es nws yuav ruaj taug li 10 tawm xyoo tej, mas koj maam txhuv rua ces tsob fwj txob txhaj tsi vau. Ho yog koj laam muab tej ncej kws tsi zoo tsi yog txhaa ntoo, es tsob fwj txob nyuav nci nto kws laam 3 xyoo xwb nws vau ces koj yeej tsi tau noj li ntaag na. Ces yuav tau xaiv hom txhaa ntoo kws zoo zoo xwb, ntsaum txhob noj li, mas peb txhaj li tau noj. Nws kuj khwv tu kawg hab vim thaum kws koj nyuam qhuav cog, ces koj kuj yuav tsum tau ua ib lub tsaav muab khaub npug kuas txag zog ces tsob fwj txob txhaj caj taug hab. Yog peb tsi ua li hov no ces thaum tshaav kub tuaj ces tsob fwj txob caj tsi taug vim ib txwm cog fwj txob ces puab cog ib yaam peb cov laug cog maab qos lab na. Es koj muab txuj maab txav hab koj muab tsuam rua huv lub hauv paug, ces nws ca le hlaav hab nce tsob ntoo. Thaum nce tsob ntoo no ces koj yuav tau muab nws khe kuas nws txhaj tuav ruaj tug txhaa ntoo hov. Ho yog cov txhaa ntoo tsi zoo no ces nws yuav poob rov lug los yog nws twb tuav lawm tab sis ob peb hnub ntsaum noj es cov nqaj ntoo lwj taag ces tsob fwj txob kuj poob hab. Ces peb kuj yuav tau xaiv cov kws yog txhaa ntoo nkaus xwb, mas ntsaum yeej kov tsi tau li. Ces peb txhaj li tau, vim thaum nws nyob li hov ces nws yeej nyob ntev na. Ces nws kuj yog qhov kev kws khwv tu kawg vim koj yuav tau xaiv cov txhaa zoo zoo xwb. Ho yog tsi muaj txhaa ntoo no ces yog peb yuav cog tau tsob fwj txob peb kuj yuav tau muab xi maas na. Zoo sab rua peb suav dlawg, ua tsaug koj tug nrug saib na.